A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mienh muoz-doic mangc gaax mbuo, se gorngv mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv nor, mbuo longc gorngv waac nyei ga'naaiv mbuo haih yiem Facebook koi mbuo Mienh nyei waac yaac muangx duqv haiz, fai mbuo haih koi YouTube yaac maaih mbuo Mienh nyei waac nyei oc. Se gorngv mbuo haih zoux nor, haih tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih siou yinh jin nyei mienh, mbuo yaac longc gorngv waac nyei ga'naaiv muangx duqv nyei oc. Longc gorngv waac nyei ga'naaiv muangx gauh nqaengc, liuz yaac gauh mbienc, weic zuqc ninh mv zuqc bangc nziaaux. Mbuo siou jienv nor, mbuo haaix zanc muangx yaac haiz, haaix zanc muangx yaac njang nyei. Ninh mv zuqc haaix zanc yaac zuqc baeng jienv normh oc, ngaetc mv ngaetc nyei, haaix jangx aav dangh nqaengc, aav dangh mv nqaengc nor oc, weic zuqc mbuo muangx siou yinh jin se ninh hnangv nor. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix jiez gorn hoqc taux siang-buonv oc, siang-Ging-Sou. Mv zeiz siang-ngaengc waac oc, siang-buonv se aengx bieqc ganh buonv Ging-Sou oc. Yie ganh mangc liuz mv buonv Ging-Sou naaiv yie haiz oix nyei liuz, maaih camv nyungc dongh waac njaaux duqv zuqc yie nyei liuz, yie oix dorh daaih taan bun mbuo yietc zungv tengx jienv muangx yaac tengx jienv mbuo lomh nzoih hoqc, lomh nzoih mangc, lomh nzoih tengx jienv corngh. Maaih deix yie gorngv duqv taux, maaih deix yie gorngv mv taux, meih mbuo ganh yaac haih hnamv jienv mingh, fai haih mingh naaic dongh waac ninh mbuo hiuv nyei mienh, fai naaic mbuo nyei fin-saeng yaac duqv. Se gorngv haaix norm dorngx dongh waac aengx oix jaa daaih, mbuo ganh aengx haih jaa duqv nyei, dongh waac ei Ziouv nyei waac jaa daaih, mv zeiz mbuo ganh la'guaih hnamv cuotv daaih jaa nyei orqc. Mienh muoz-doic, mv baac ih hnoi mbuo oix jiez gorn nor mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Janx-Kaeqv gorngv taux bing. Taux bing naaic mbuo gorngv taux biaux baeng. Maaih deix mienh zoux jienv baeng mv baac mv oix zoux, ninh mbuo biaux, biaux baeng se mv zoux baeng aqv, lorz jauv biaux mingh, simv nqoi simv pien mingh nor mbuo gorngv biaux baeng oc. Janx-Kaeqv gorngv taux bing oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziangh maengc ih hnoi aav, naaiv baengh orn, maaih Ziouv zoux gorn meih zuqc nzauh aqv. Njien-youh gauh niaa, sienx Ziouv duqv Ziouv gouv mangc. Njoux Ziouv nyei hnamv, za'gengh cing-nzengc nyei hnamv. Sienx liuz Yesu duqv mingh tin-dorngh. Yiem jienv tin-dorngh maiv zuqc nzauh huaang. Sienx Yesu daaih, ziangh maengc njien-youh gengh camv. Njoux Ziouv laengz hnamv, laengz waac yietc liuz bun mbuo. Ziangh maengc nqa'haav, Ziouv laengz waac duqv longx. Ziouv oix gouv longx, ziangh maengc duqv longx yiem Ziouv Tin-Hungh. Kungx Ziouv ganh hnangv, Njoux meih aengx ceix baengh orn. Orn-lorqc se yiem Ziouv daaih, lingh wuonh maiv nzauh. Ziangh maengc ih hnoi a'hneiv baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn njoux yie wuov dauh. Maaih gunv yiem haaix, ziangh maengc yaac maiv zuqc nzauh. Tin-dorngh nyei biauv yietc liuz njien-youh baengh orn. Ziangh maengc nqa'haav, Ziouv laengz waac duqv longx. Ziouv oix gouv longx, ziangh maengc duqv longx yiem Ziouv Tin-Hungh. Kungx Ziouv ganh hnangv, Njoux meih aengx ceix baengh orn. Orn-lorqc se yiem Ziouv daaih, lingh wuonh maiv nzauh. Ziangh maengc ih hnoi a'hneiv baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn njoux yie wuov dauh. Maaih gunv yiem haaix, ziangh maengc yaac maiv zuqc nzauh. Tin-dorngh nyei biauv yietc liuz njien-youh baengh Mbuo juangc jienv muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Da'yietv Saa^mu^en nyei jauv-louc oc. Da'yietv buonv, Saa^mu^en se benx yietc dauh douc waac mienh nyei mbuox. Mv baac mbuo oix hiuv duqv gorngv ninh yiem haaix daaih, ninh nyei domh mienh diex maac se dongh haaix dauh, ninh yiem haaix norm dorngx nyei mienh, ninh zoux haaix nyungc ga'naaiv, Saa^mu^en se benx haaix dauh. Mbuo mienh maaih deix mbuo duqv fu'jueiv nyei mienh, mbuo nzengc-nzengc oix tengx fu'jueiv cuotv Ging-Sou nyei mbuox zeiz nyei saah. Maaih deix heuc E^li^yaa, maaih deix heuc Da'weix, Da'weix fai Ndaawitv. Maaih deix mbuo heuc Yo^han, Bide, Matv^taai, Ti^mo^tai. Maaih deix heuc E^li^yaa, maaih deix heuc Yosepv, maaih deix heuc Yaakopv. Maaih ziex dauh dongh waac cuotv mbuox daaih gan Ging-Sou. Maaih deix mienh nyei mbuox yaac heuc Saa^mu^en fih hnangv nyei. Saa^mu^en se benx yietc buonv Ging-Sou dongh gorngv taux ninh mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc mingh taux ninh muotv seix nyei ziangh hoc ninh gox nzengc. Naaiv buonv Ging-Sou ninh mbuo gorngv taux Saa^mu^en nyei die naaic, ninh yiem norm dorngx heuc yiem waac E^faa^im nyei mbong-aiv nyei dorngx, benx ndau waac Laa^maa^im nyei mungv. Mv dauh mienh, mv dauh m'jangc dorn fai mv dauh nqox, ninh nyei mbuox heuc En^kaa^naa. En^kaa^naa se benx yietc dauh kuv mienh, benx ndau waac hnamv Tin-Hungh nyei mienh. En^kaa^naa hnyangx-hnyangx dorh ga'naaiv mingh wuov jiex Qi^lo weic buov ziec bun Ziouv, bun cing gorngv mv dauh m'jangc dorn maaih sienx fim, bun cing gorngv mv dauh m'jangc dorn hnamv Ziouv yaac sienx Ziouv gorngv nyei waac. Ging-Sou gorngv taux mv gunv ninh hnangv nor mv baac ninh maaih i dauh auv. Naaiv ei mbuo mienh norm nziex da'hnangv mbuo mienh nyei leiz nor mv bei, weic zuqc Ging-Sou gorngv taux En^kaa^naa naaic ninh maaih i dauh auv, maaih dauh heuc Haa^naa, maaih dauh heuc Be^ni^naa. Ging-Sou gorngv taux Be^ni^naa maaih fu'jueiv nyei mv baac Haa^naa maiv maaih. Maiv maaih se mv zeiz gorngv maiv oix maaih. Ninh ganh maiv haih maaih. Mbuo mangc Ging-Sou gorngv nor, ninh gorngv taux ninh deix i dauh auv, ninh gorngv taux Hannaa ndaangc, nqa'haav cingx daaih gorngv taux Pe^ni^naa. Liuz nor mbuo hnamv daaih Hannaa se benx auv-hlo wuov dauh. Weic zuqc Hannaa maiv haih maaih fu'jueiv, weic naaiv ninh maiv haih fungc zoux cingx daaih oix zuqc aengx longc dauh. Liuz hnangv mbuo mienh loz-hnoi nor fih hnangv nyei, se gorngv yie zoux auv-hlo, yie maiv haih maaih fu'jueiv, yie ganh oix zuqc mingh lorz dauh daaih, weic bun ninh haih yungz fu'jueiv daaih funx benx deix nyei buonc, funx benx deix ninh ganh nyei buonc. Mbuo mienh loz-hnoi zinh ndaangc se gorngv mbuo auv-hlo wuov dauh maiv haih maaih gu'nguaaz, mbuo ganh aengx mingh lorz dauh auv daaih, weic zoux mbuo nyei m'jangc dorn nyei auv-dorn, weic bun ninh haih yungz fu'jueiv, yaac tengx mbuo zoux gong, yaac tengx mbuo borng buoz-zaux, bouc deix mbuo. Loz-hnoi nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv taux auv-dorn naaic benx auv-nouh, dorh daaih zoux gong, dorh daaih yungz gu'nguaaz, dorh daaih borng auv-hlo nyei buoz-zaux, dorh daaih bouc auv-hlo, dorh daaih zoux ziex nyungc gong. Haaix nyungc gong yaac baac ninh mbuo bun auv-dorn wuov dauh zoux nzengc. Liuz auv-dorn oix zuqc taaih ginx auv-hlo hnangv yietc dauh maa-buoc nor. Naaiv se benx mbuo Iu-Mienh nyei loz-hnoi nyei leiz. Mv baac ih zanc, ih jaax hnoi longc auv-dorn se maiv zeiz gorngv dorh daaih bun ninh maaih gong zoux. Ninh mbuo gorngv taux ih jaax hnoi nyei auv-dorn se benx auv-hnamv, dorh daaih bouc, dorh daaih zoux siqv, dorh daaih nzenc buoz-zaux, maiv hnangv zinh ndaangc nyei orqc. Mv baac Ging-Sou gorngv taux Hannaa maiv haih maaih gu'nguaaz, weic naaiv se zoux bun Hannaa nzauh, weic zuqc ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Ninh mv haih maaih gu'nguaaz corc maiv gaengh gaux. Ninh ganh nyei naaiv dauh horc-jeix benx auv-dorn dauh za'gengh se aengx hnoi-hnoi gorngv waac cuoqv ninh, hnoi-hnoi saax yaav ninh, hnoi-hnoi gorngv waac mv benx nyei bun ninh, zoux bun Hannaa za'gengh nzauh, liemh bueix mueic mv njormh, nyanc yaac nyanc mv njiec. Naaiv se benx Hannaa nzauh nyei dorngx. Ging-Sou gorngv taux Hannaa za'gengh nzauh, nzauh gauh siangx haaix jangx, yiem mv ndau naaic haih yiem mv jienv aqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv za'gengh faanh lunc nyei nzauh, paanh pei nyei hnamv taux gu'nguaaz nyei jauv, zoux bun ninh maaih dorngx za'gengh guaax hnyouv camv nyei weic mv maaih fu'jueiv nyei jauv. Ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Weic naaiv, mbuo dangh mbuo mangc gaax, naaiv dauh Hannaa, nqa'haav ninh hnangv haaix nor zoux, ninh hnangv haaix nor jiez gorn, ninh nyei maengc, dongh ninh mv maaih fu'jueiv nyei maengc, ninh hnangv haaix nor caux Tin-Hungh orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc. Njoux Ziouv Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih, oix hnamv dingc meih ziangh fai zuqc daaih lengc gan Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yienv jienv yie mingh, Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux Hannaa nyei maengc. Hannaa se benx yietc dauh hnamv haic Ziouv nyei mienh, mv baac ninh maaih dorngx nzauh se weic zuqc ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Ging-Sou gorngv taux, mv gunv ninh maiv haih maaih gu'nguaaz, mv baac ninh nyei nqox hnamv haic Hannaa. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv Ziouv yaac bun Hannaa maiv haih maaih fu'jueiv. Pe^ni^naa wuov dauh longc qaqv nyei cuoqv Hannaa bun ninh qiex jiez, weic zuqc ninh buatc gorngv, meih maiv haih maaih gu'nguaaz, haih daaih cuoqv ninh, haih daaih zoux hoic ninh. Ninh nyei nqox hnamv haic ninh, ninh nqox naaic gaax ninh, Hannaa, meih weic haaix diuc nyiemv? Zoux hnyouv ga'naaiv mv nyanc hnaangx? Meih nyei hnyouv weic haaix diuc nzauh? Maaih meih naaic mv zeiz gauh longx maaih 10 dauh dorn fai? Bun cing gorngv ninh nyei nqox hnamv haic ninh, guaax hnyouv ninh, zanc-zanc samx mangc jienv gorngv ninh nyanc hnaangx fai mv nyanc hnaangx, ninh nzauh nyei fai mv nzauh. Haaix zanc ninh yaac buatc ninh nyei auv nyiemv, ninh yaac hnyouv mv henh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei auv, Zoux hnyouv ga'naaiv nzauh, meih mv zuqc nzauh niaa. Yie maaih meih naaic yie daaih hnyouv gaux mi'aqv, gauh yaauc maaih 10 dauh dorn. Yiutai Mienh naaic ninh mbuo hnamv haic dorn. Se gorngv maaih 10 dauh dorn naaic bun cing gorngv m'dauh mienh za'gengh maaih mengh dauh mengh hoc, za'gengh dongh waac mingh haaix mv zuqc nyaiv, mingh haaix maiv zuqc bingx mienh. Mv baac En^kaa^naa mbuox ninh nyei auv gorngv, Maaih meih naaic mv zeiz gauh yaauc maaih 10 dauh dorn. Ninh za'gengh hnamv haic ninh nyei auv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux Hannaa nzauh duqv kouv, hnyouv mun haic, nyiemv jienv daux gaux jouh Ziouv. Benx yietc nyungc dongh Ging-Sou gorngv taux Hannaa zoux nyei buonc gong. Ninh mv gorngv haaix nyungc camv. Ninh nyanc hnaangx mv njiec, ninh nyiemv, ninh yaac nyiemv jienv daux gaux jouh Tin-Hungh. Ninh mv zeiz daux gaux ngopv Ziouv, ninh yaac mv zeiz daux gaux guaix Ziouv. Ninh daux gaux jouh Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei hmuangv doic hnyangx-hnyangx zungv oix zuqc dorh ga'naaiv mingh wuov jiex Qi^lo buov ziec bun Ziouv. Hannaa yaac zanc-zanc ninh mbuo buo hmuangv zungv gan jienv mingh buov ziec bun Ziouv. Yiem wuov jiex Qi^lo yaac maaih yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh. Tin-Hungh nyei douc waac mienh heuc E^li. E^li ganh yaac maaih i dauh dorn. Ninh nyei i dauh dorn yaac zoux douc waac mienh yiem wuov Ziouv nyei zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Hannaa nzauh nyiemv daaih, ninh ziouc laengz jiex ngaengc waac. Ninh mbuox Ziouv gorngv, Se gorngv Ziouv mangc yie, dongh waac yie nyei kouv, yie nyei naanc zingh, da'faanh jangx taux yie mv la'kuqv yie, tov meih ceix dauh dorn bun yie, meih nyei m'sieqv bou oc. Yie ziouc oix zorqv ninh fungx bun meih aqv, yietc liuz yietc seix nyei zorqv bun meih nzengc liuz, yaac mv bun ninh teix mba'biei, mv bun ninh teix m'nqorngv, weic funx gorngv naaiv dauh fu'jueiv se benx Ziouv bun daaih nyei buonc. Hannaa daux gaux tov yaac jouh Ziouv nyei ziangh hoc, dongh wuov dauh E^li sai mienh yaac mangc jienv nyei. Ninh buatc gorngv Hannaa nyei nzuih mueiz naaic nyapv nyapv deix, mv baac mv haiz gorngv ninh gorngv haaix nyungc ga'naaiv. E^li ziouc gaav laaic zoux gorngv Hannaa ziouc hopv diuh nquin mi'aqv mv bei. Ninh ziouc mingh mbuox wuov Hannaa gorngv, Meih zuqc hnangv ga'naaiv hnangv nor diuh nquin? Meih weic haaix diuc diuh nquin? Se gorngv meih hnangv nor diuh nquin nor, haaix jangx zoux daaih maiv horpc, meih oix nquin taux haaix zanc nyei waac, oix zuqc guangc nqoi meih hopv nyei diuv aqv. Ninh hnangv nor gorngv mbuox Hannaa. Hannaa ziouc gorngv mbuox wuov dauh E^li sai mienh, ninh gorngv, Domh gorx aac, se mv zeiz oc. Yie mv zeiz gorngv laaix yie hopv diuh nquin cingx daaih hnangv nor. Yie se benx yietc dauh m'sieqv dorn, dongh waac hnyouv nzauh haic. Yie mv duqv hopv a'ngunc diuv, yie yaac mv duqv hopv haaix nyungc diuh-kuv. Yie kungx yiem hnyouv daux gaux liuz jouh Tin-Hungh. Yiem hnyouv nyei nyungc-nyungc sic yie ziouc gorngv mbuox Ziouv nzengc. Ninh hnyouv mun gorngv zungv siangx gorngv cuotv waac nyei, mv haih daux gaux cuotv daaih bun mienh haiz. Tov meih mv dungx laaic yie, meih nyei m'sieqv bou benx mv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Dongh yie daux gaux gorngv wuov deix waac se laaix yie nyei hnyouv mun nzauh jienv gorngv, yie cingx daaih hnangv nor zoux. E^li gorngv, Wuov nyungc, meih gunv baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ziux meih daux gaux tov nyei waac ceix bun meih. E^li benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh zungv mangc mv cuotv gorngv dauh m'sieqv dorn laaix nzauh, laaix kouv jiex ndaangc, hnyouv mun jiex ndaangc cingx daaih hnangv nor daux gaux. Ninh laaic dorngc. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux bieiv zeiv nyei mienh, goux jiu-baang nyei mienh, dorh Ging-Sou nyei mienh, fai mbuo yiem laangz zaangc dongh waac mienh taaih mbuo nyei mienh, mv baac maaih ziex nzunc mbuo haih mangc mienh nyei mangc dorngc. Maaih deix mbuo laaic dorngc mienh. Hannaa ndongc naaiv nyei nzauh, ndongc naaiv nyei kouv, ninh zungv haiz maiv lamh kaux dorngx. Zinh ndaangc mbuo gorngv taux orqc, m'sieqv dorn mienh aeqv, se gorngv mbuo mv haih maaih gu'nguaaz, mbuo za'gengh nzauh, mbuo gengh hnamv camv, mbuo za'gengh haiz nyaiv nyei, weic zuqc mbuo mv haih hnangv ganh dauh m'sieqv dorn. Hannaa se hnangv nor, mv gunv ninh nqox ndongc haaix hnamv ninh, ninh yaac haiz Div mv jiex ninh oix maaih gu'nguaaz hnangv. Weic zuqc aengx maaih dauh yaac qaqv gorngv waac daaih hnangv nor daanc ninh, gorngv waac daaih ziqv ninh, ndaangc ninh, za'gengh hoic ninh kouv haic. Weic naaiv ninh mingh buov ziec nyei ziangh hoc ninh za'gengh gueic jienv nyei wuov daux gaux. Mbuo mienh naaiv nziex daaih gorngv, gorngv WhatsApp njiemv njiemc nyei mv bei, zoux bun E^li haih laaic dorngc naaiv dauh mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh hnamv mangc gaax mv deix i dauh m'sieqv dorn. Beiv ninh naaic ninh haih maaih gu'nguaaz, mv baac Ging-Sou mv gorngv taux ninh nqox hnamv ninh mv hnamv, ninh kungx haih maaih gu'nguaaz hnangv. Hannaa ninh nqox hnamv ninh, mv baac ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Mbuo mienh, dongh mienh duqv nyei buonc mbuo maiv haih duqv, mienh maaih nyei mbuo maiv maaih, mv baac dongh mbuo maaih nyei, mienh yaac mv maaih fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo maiv zuqc dorh mingh beiv, yaac maiv zuqc dorh mbuo maaih nyei mingh saeng-liangx mienh. Beiv ninh naaic ninh haih maaih gu'nguaaz, ninh zuqc zorqv ninh haih maaih gu'nguaaz nyei jauv mingh saeng-liangx ninh nyei auv-hlo nyei buonc. Haih gorngv cuoqv wuov dauh, nziex hnangv mbuo mienh nor haih gorngv, meih nyei nqox hnamv haic meih maah! Benx auv-nqaai auv-ndoqc ni, auv-biqv ni, liemh guaax yaac haih maaih ni, mangc gaax yie yungz daaih duqv ziex dauh ziex dauh nyei. Nqa'haav hingv nor, yietc zungv jaa-dingh jaa-ndiev naaiv daaih zuqc nyei fu'jueiv tengx goux mangc, mangc gaax meih naaic. Fai ninh aengx maaih waac gauh mun hnangv deix nor gorngv mbuo mv hiuv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh mingh saeng-liangx wuov dauh, meih maaih haaix nyungc dongh waac, meih haiz benx daaih mingh gorngv bun mienh muangx, gorngv waac-maux weic caaiv mienh, gorngv waac bun mienh mun hnyouv, gorngv waac zuqc bun mienh hnamv camv. Lengc jeiv nyei mbuo m'sieqv dorn mienh aac, mbuo jienh gorngv waac, mbuo jienh zoux sic zoux daaih bun mienh hiuv duqv gorngv yie a'hneiv, yie maiv oix, yie mangc piex meih, yie gauh yaauc meih, yie gauh jienh meih, yie gauh ziangh horngh meih, mienh gauh a'hneiv yie, yie ziex nyungc yie gauh yaauc meih. Tov Ziouv tengx bun mbuo maiv dungx maaih naaiv nyungc hnyouv. Weic zuqc ninh nyei hnyouv ninh caa zuqc ninh nyei nqox maiv hnamv ninh, ninh cingx daaih dorh fu'jueiv daaih saeng-liangx mienh. Mbuo maiv dungx zuotc naaiv nyungc sic zoux, mv baac mbuo zuqc zuotc Hannaa nyei eix leiz, Hannaa zoux nyei sic. Ninh buangh nyei nzauh kouv ninh mv mingh guaix ninh nqox. Ninh yaac mv caux ninh nqox nyei auv-dorn nzaeng jaax, fai lorz sic daaih hoic, fai lorz zuiz daaih bienv bun liuz aeqv, bun ninh nyei nqox daaih cong ninh bouc ninh. Ninh zorqv ninh nyei yietc zungv nyei kouv naanc, ninh nyei you-nzauh, ninh dorh mingh bun Ziouv. Ninh gorngv mbuox E^li gorngv, Meih mv dungx laaic yie benx mv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Yie se mv zeiz gorngv hopv diuv nquin daaih cingx daaih la'guaih gorngv, la'guaih njemc jienv nyei mingh, weic zuqc yie se gengh benx yietc dauh hnyouv nzauh haic nyei m'sieqv dorn. Yie cingx daaih zorqv nyei jauv-louc yietc zungv mbuox Ziouv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei gong-mienh cingx daaih buang waac ninh gorngv, Hnangv naaic tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ceix bun meih maah, ei meih tov nyei waac tov Ziouv ceix bun meih oc. Ziouv oix muangx zoux bieiv zeiv mienh nyei waac. Mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo njaaux Ging-Sou nyei mienh, mbuo benx fin-saeng nyei mienh, mbuo nyei waac se za'gengh benx ndie, mbuo nyei waac za'gengh haih zoux bun mienh nangh fai daic oc. Ninh gorngv, Tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ziux meih daux gaux tov nyei waac ceix bun meih. Liuz aav dangh dieh nzunc mbuo muangx aengx hoqc jienv mingh gorngv taux gorngv, nqa'haav Hannaa ziouc hnangv haaix nor orqc. Mienh muoz-doic, ga'fei haic mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh cingx bun ninh ganh nyei hiuv dauh ndoh dorngx njiec daaih taux naaiv baamh gen tengx mbuo tei zuiz. Ninh gengh korv-lienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.